Bonjour à tous. J'ai changé de rivière pour changer un petit peu. Parce qu'on dirait qu'il y a une équipe qui est passée là-bas sur la 16 et ainsi de suite, c'est catastrophique. Puis bon, j'ai eu des échos aussi par d'autres personnes qui, hors saison, ils sont venus, puis beaucoup ils ont fermé les yeux. Bon, c'est comme ça, c'est tout. Et puis ben voilà, je vous présente un spot où voilà, le confort, hein, faut se mettre à l'ombre quand même dans la journée hein, quand on travaille. Hein. Non, bah écoutez, hier j'ai fait une aile de mouche, c'est ma première, je suis donc super content, je vous montrerai en photo. Bah, ça fait toujours plaisir, hein, ce genre de petits trucs comme ça et tout. Surtout que bon, voilà, j'ai pas une très grande expérience, bon, mais j'ai une bonne logique, logiquement je pense. Et j'ai rencontré pas mal de personnes qui sont plus de 30 ans d'orpaillage et ça va, j'ai pas trop faux content au niveau